Our objective to this study in hematology is to know classification and types of anemia and approach to diagnose anemia. الأنيميا هي one of the common presentation in medicine. What's anemia? By definition, it's defined as hemoglobin concentration in the blood less than 130 gram per liter or 13 gram per deciliter in adult males. طبعا احنا عندنا الوحدة مال الهيموغلوبين، تقروها بالكتب، بها اكو وحدتين. اذا استعمل ال gram per liter، مثل ما تشوفون، 130 gram per liter، less than 130 gram per liter، هذا اذا استعمل gram per liter، or less than 13 gram per deciliter. شوفوا الاختلاف بالوحدة وبالرقم. In adult males, the normal range of hemoglobin in adult male is 130 to 170 gram per liter، يعني بال other unit 13 to 17 gram per deciliter. The anemia in adult females is less than when the hemoglobin is less than 120 gram per liter or 12 gram per deciliter. طبعا ال normal range of hemoglobin in male differs from female. The normal range of hemoglobin in adult females is 120 to 150 gram per liter. This is the definition of anemia. Now, the classification of anemia. طبعا there is different classification. We have the morphological classification. What's the morphological classification? We depend on the morphology of the RBC. We defined and classified anemia into four types. First of all, normochromic normocytic anemia. What's normochromic normocytic anemia? ال normochromic اقصد بها انه كميه الهيموغلوبين داخل ال RBC normal. Normocytic, the size of RBC is normal, but there is anemia. How? That the number of RBC synthesized from the bone marrow is lower than normal. فعندي ال shape، كمية الهيموغلوبين and size of RBC is normal in this type of anemia. But the amount and the number of RBC synthesized by the bone marrow is low. This is, we call it normochromic normocytic anemia and seen in different type of disease، عادة بال renal failure أو anemia of chronic disease. The second morphological classification of anemia is hypochromic microcytic anemia. What we mean by hypochromic? That's the amount of hemoglobin inside the RBC is low. The microcytic, the size of RBC is small. So we call it hypochromic microcytic anemias, and we see it in different conditions as we discuss it later. واضح إلى هسه؟ نعم دكتورة، واضح. The third classification, depending on morphology of RBC, we call it normochromic macrocytic anemia. And what we mean by normochromic macrocytic anemia? That's the amount of hemoglobin inside the RBC, it's okay. The RBC macrocyte large in size, but there is anemia. These RBC are abnormal. So there is anemia because there is abnormal synthesis of RBC. The bone marrow synthesizes RBC, but it is abnormal. So we have normochromic normocytic anemia according to the morphological classification. We have hypochromic microcytic anemia, and we have normochromic macrocytic anemia. Lastly, dimorphic anemia. What we mean by dimorphic anemia? That we have more than one type of anemia. يعني ممكن المريض يكون عنده. Normochromic normocytic with hypochromic microcytic أو microcytic and hypochromic with microcytic anemia with normochromic macrocytic، الاثنين يكون عنده. طبعا هاي كلها بعدين راح تشوفوها بالمحاضرات المتعاقبة مال hematology، كل وحدة اشني اللي اسبابها، والصور نشوفكم ان شاء الله بالعملي، وحتى بالمحاضرات اكو صور وتشوفوها. هسه هو فقط كتمهيد لدخول موضوع ال hematology نعرفكم على الانواع of anemia. The second classification of anemia, etiological classification, that we classified type of anemia according to the cause. We have anemia of inadequate red cell production. كمية ال RBC المتكونة from the bone marrow is inadequate or low. And it is this type of anemia associated with low retic count. من نقيس ال retic cells in this type of anemia, we see low retic count. This type of anemia of inadequate red cell production, we see it in when we have stem cell failure inside the bone marrow. مثل ما تعرفون ال stem cells, it is the mother cells in the bone marrow which give us all hemopoietic cell، اللي هي تعطيني ال RBC precursor, white BC precursor, ال megakaryocyte, that's the platelet precursor. Also, anemia of inadequate red cell production seen in building unit deficiency. When we have iron deficiency, B12 deficiency, folate deficiency, etc., this type of deficiency cause anemia of inadequate red cell production. Marrow infiltration by abnormal cell, example by malignant cell as in leukemias. When the bone marrow infiltrated with abnormal cells as in leukemia, there is inadequate red cell production and anemia develops. So, according to the etiology or the cause of anemia, we classified anemia into anemia of inadequate red cell production seen in bone marrow failure, stem cell failure, when there is deficiency of iron, B12, folate, and when the bone marrow infiltrated by abnormal cells. We have anemia of excessive red cell destruction. Anemia of excessive red cell destruction, that there is synthesis of the RBC, but there is destruction of these RBC. And this type, we call it hemolytic anemia. ال hemolytic anemia بيختلف عن النوع الأول اللي ذكرناه، anemia of inadequate red cell production with high retic count. عادة من عندنا hemolytic anemia, there is high retic count. When we see hemolytic anemia, we see hemolytic anemia in different conditions. Example, when there is intrinsic red cell defect that the cause of destruction of the RBC, abnormality inside the RBC, either in the membrane of the RBC, and this type we call it hereditary spherocytosis. طبعا هاي راح كلها تنشرح بعدين بالمحاضرات المتعاقبة بالتفصيل. So intrinsic red cell defect cause hemolytic anemia that the cause inside the RBC, either abnormal membrane of the RBC as in hereditary spherocytosis, or there is defect in the process of hemoglobin synthesis. We call it hemoglobinopathies مثل thalassemia, example of it, thalassemia, or the defect in the metabolic process inside the RBC, as in enzymopathies, and the best example is G6PD enzyme deficiency اللي هي هم راح تنشرح فيما بعد. So this is, we call it hemolytic anemia due to defect inside the RBC. We call it intrinsic red cell defect. Or hemolytic anemia caused by extrinsic red cell defect, that the cause outside the RBC. Example, we have immune red cell destruction. That there is in the body immune antibody cause destruction of the RBC. And these antibodies either autoimmune antibodies. We have two types of antibodies, the warm and the cold antibodies, which cause destruction to the RBC in the blood. And this antibody, it is autoimmune, synthesized from the same subject. While the alloimmune antibody, that's example of alloimmune as incompatible blood transfusion، في عملية إعطاء دم غير متطابق، أو بال hemolytic disease of the newborn. This is we call it alloimmune. Other cause of immune red cell destruction, it is drug-related immune hemolysis. Drug-related immune hemolysis. This type of hemolytic anemia caused by extrinsic red cell defect, that the defect not inside the RBC but antibody outside the RBC. Non-immune hemolysis as in infection, and the best example malaria. كلكم تعرفون أكيد باخذيها بال parasitology. Involve the RBC, cause destruction of the RBC. Certain chemical substance toxic to the body may cause destruction of the RBC. In severe burn, as one of the physical agents cause severe hemolysis, burns. Mechanical hemolysis due to mechanical causes inside the blood vessel cause destruction of the RBC as small thrombi inside the blood vessel. When the RBC pass through the circulation through these thrombi cause destruction of the RBC. واضح ال classification إلى هسه مال الأنيميا؟ شباب؟ ايه دكتورة، واضح. Okay. And the last cause of anemia is anemia due to blood loss، وهي معروفة، the chronic blood loss or acute severe blood loss also cause anemia. So we have two classifications of anemia, morphological classification and etiological classification. بال morphological classification we have the normochromic normocytic anemia, the hypochromic microcytic anemia, normochromic macrocytic, and lastly dimorphic anemia. According to the etiology, we have failure of the synthesis of the RBC, and we have many causes, and this type of anemia associated with low retic count. طبعا ال retic count هي تعكس لي ال activity of the bone marrow، تمام؟ اي نعم دكتور، اذا كان low معناته ال production قليل، واذا high معناته اكو hemolysis عندنا او يعني loss لل RBCs، يعني ال bone marrow يصنع كميات ازيد. Yes, there is synthesis, but there is destruction of the RBC، وهاي ذكرناها many causes، منها intrinsic ومنها extrinsic، وكلها طبعا راح تنشرح بالمحاضرات الجاية بإذن الله. Now we start one of the common causes of anemia in our locality and all over the world، اللي هي ال iron deficiency anemia. Iron deficiency anemia تشوفوها بالكتب IDA أو ID. What we mean by iron deficiency anemia? A reduced iron to supply to the RBC. This Reduction could be absolute due to reduced body iron, and this is called iron deficiency anemia. So when there is absolute reduction in the body iron, cause iron deficiency anemia. Or functional. What we mean by functional? When there is defective iron utilization, يعني اكو iron, but the utilization of the iron by the bone marrow or by the RBC is abnormal, and this type usually associated with anemia of chronic illnesses. يعني ال iron deficiency anemia لما ماكو any iron in the body or reduction of the iron in the body, and we call it absolute type, so we have iron deficiency anemia. In some cases, in chronic disease, there is iron, but the utilization of iron by the erythroid cells or by bone marrow, it is abnormal, so also develop type of anemia, anemia of chronic disease. احنا اللي يهمنا بهالمحاضرة هي ال iron deficiency anemia, that the absolute reduction in the body iron. Causes of iron deficiency anemia: we have dietary deficiency of iron. Dietary deficiency of iron عادة يعني اكو سوء تغذية، الاشياء اللي بيها iron ما يستعملوها، اكو اشخاص عندهم معروفة هاي dietary deficiency of iron. عندنا ال gastrectomy usually interfere with the iron absorption and cause reduction of iron absorption. احنا منو عنده اي فكرة اكو اشياء تزيد ال iron absorption، اكو اشياء تقلل ال iron absorption؟ مثال على الاشياء اللي تزيد ال iron absorption. دكتور، ال vitamin C يمكن، او بشكل عام ال acidic medium. Yes, excellent, excellent. اشياء تقلل ال iron absorption. الكالسيوم يمكن. ممكن الكالسيوم، ال alkaline agent، ال tea، شاي. هاي معروفة عادة جماعة ال iron deficiency نبلغهم انه انتم تاخذون اشياء بيها iron او تاخذون ال tonics مال ال iron، انه ما يشربون شاي معانه لان يمنع ال iron absorption. بينما اللي ياخذ iron therapy نقول له عادة خذ اشياء بها vitamin C، برتقال، فليفلة خضراء، او اي اشياء بها vitamin C. حتى هسه تشوفون في بعض ال tonics اللي بها iron يذكرون with vitamin C حتى increase iron absorption from the GIT. Other cause of iron deficiency anemia: increased demand. In certain conditions there is increased demand of iron, as in infancy, aggravated by prematurity, بال infection, severe infection, and in delayed mixed feeding. Delayed mixed feeding، إن الطفل يظل يعتمد على ال milk. There is delay in mixed feeding in children، ممكن developed iron deficiency anemia. Iron deficiency anemia also we see it in adolescents when there is an increased demand for iron, especially during menstruation. Increased demand of iron during pregnancy. But the most common cause of iron deficiency anemia is a blood loss. It is the most common and important cause of iron deficiency anemia, especially in female from genital tract, while in male from GIT usually. عادة بال GIT نشوفه بال hemorrhoid, bleeding from hemorrhoid. Clinically, in iron deficiency anemia, as in any anemia, we see pallor, while in chronic, if the iron deficiency continuous for long time. The clinical feature we can see it. عادة أنتم يمكن كن داومتم بالباطنية، نشوف ال spooning of the nail، وإيش نسميها؟ ايش نسميها ال spooning of the nails بالباطنية؟ أكيد ماخذيها. Koilonychia، ما كنت سمعتم بال koilonychia؟ طلاب انتم معانا؟ ايه دكتورة، فعلا كنا اخذناها ال koilonychia. زين. Stomatitis، glossitis، pharyngeal web. In severe cases may develop pharyngeal web and difficulty in swallowing. We have pica. What we mean by pica? تناول أشياء يعني غير غذائية. Excellent. يعني يجوكم يمكن يعجبهم، يعني تجيبهم الأطفال، والدتهم تقول ياكل رمل، ياكل طين، اكو منهم صابون، ما بس بالأطفال، طبعا حتى بال adult نشوفه. Also in severe cases may develop villus atrophy and even affect reduced cell-mediated immunity. And there is an important point in during childhood is there is impairment of mental development in children in patients with iron deficiency anemia. So iron deficiency anemia, important and common subject in both children and adults, and should be treated. طبعا اكو نقطة بال treatment of iron deficiency anemia الكل لازم ينتبه لها، انه المريض جاني انيميا، الهيموغلوبين ماله low، اخذ علاج، اخذ طبعا هو العلاج مالتهم ال iron therapy، من يشوف الهيموغلوبين ماله تحسن راسا يقطع العلاج، وهي هاي الغلطة بال treatment of iron deficiency anemia. المفروض انه من يصير الهيموغلوبين normal نستمر بال iron therapy 3 months after normalization of hemoglobin. اكو احد عنده اي فكرة ليش لازم نستمر بال therapy of iron 3 months after the hemoglobin become normal؟ دكتورة، حتى يعني يصير له خزن بالكبد. Excellent. حتى نحافظ على store of the iron in the body. زين، يعني أنا تمام صلحت الهيموغلوبين، بس ال store of iron should be normal also. ومن هو أي بروتين هو يعكس لي ال store مال ال iron؟ الفريتين أعتقد دكتورة يمكن. عافية، excellent. لا والله أنتم دورة شطار ما شاء الله عليكم. الفيرتين هو اللي يعكس لي ال storage of iron in the body. Now how we diagnosed iron deficiency anemia? Hematological and other lab features. كلكم تداومون بالمستشفى أو أحد يسألكم من الأقارب، عادة من نشوف شخص عنده أنيميا نطلب complete blood picture. إيش هي تعني لي complete blood picture؟ تعني لي الهيموغلوبين، ال PCV، ال MCV، ال MCH، MCHC، اللي هي كلها هاي RBC indices نسميها، هاي ال RBC indices. بعدين عندنا ال white BC count، ال differential count، neutrophil ايش قد، lymphocyte، monocyte and so on، and the platelet count. كلها مهمة بال complete blood picture. In iron deficiency anemia there is reduction in RBC indices اللي هي low hemoglobin، low PCV، low MCV، low MCH and low MCHC. تمام؟ This is in iron deficiency anemia, there is reduction in RBC indices. عادة احنا ال complete ما بس ينطيني ارقام و indices، عن طريق جهاز ال Coulter. اكو جهاز اسمه hematology analyzer او ال Coulter، اللي هو ينطيني كل هاي ال indices خلال لحظات. المهم انه انا اعمل blood film، يعني اخذ قطرة من ال blood، احطها على ال slide، افرشها، اصبغها بال Leishman او ال Giemsa stain حتى اشوف ال picture of the RBC اللي حكينا عليها، ال hypochromic microcytic، normochromic normocytic and so on. هاي كلش مهمة. بال iron deficiency anemia, this is the blood film for patient with iron deficiency anemia. Look to the RBC. احنا normally ال RBC، هسه نشوفكم slide بالعملية عن normal RBC، يكون 2/3 of the RBC hemoglobin، يعني لونه مليان هيموغلوبين عميق، تمام؟ يعني example مثل هال RBC 2/3 well hemoglobinized and 1/3 central pallor، يعني فارغة تكون. وعادة نقارن ال size مال RBC بال size مال small mature lymphocyte اللي هتشوفوها بالفيلم. يعني ال size مال RBC هو نفس ال size مال small mature RBC، عفوا lymphocyte. Look to these RBC اللي هي بالعكس هوني 2/3 central pallor، وكأنه فارغة ال RBC. ال size ماله smaller than the small mature lymphocyte. من تكون فارغة ف this is hypochromic، كمية الهيموغلوبين قليلة. Microcytic، شوف ال size ماله قليل. فبال iron deficiency anemia أشوف hypochromic microcytic. In severe cases we see these elongated RBC as cigarette. زين، this is in severe iron deficiency anemia. لكن هو أهم شيء أنا أشوف ال hypochromic microcytic RBC. تشوفون ال RBC كلها فارغة، ring like empty ring، واضح شكله؟ So in peripheral blood we see hypochromic microcytic anisopoikilocytosis. What we mean by anisopoikilocytosis? Different in size and shape of the RBC. The platelets in the film are usually increased. عادة تزيد. إمتى تزيد بال iron deficiency anemia؟ When the cause is due to bleeding. So reactively increase. There is compensation of the bone marrow، فنشوف زيادة بال platelet in iron deficiency anemia due to bleeding. The white BC in iron deficiency anemia are usually normal, not affected usually. This is the first point for diagnosis of iron deficiency anemia is by doing complete blood picture to see the reduction in the RBC indices, and in the film we see the hypochromic microcytic RBC. The second test in iron deficiency anemia, we measure the serum iron and the total iron binding capacity. In iron deficiency, there is reduction in the serum iron. The serum iron is low, while the total iron binding capacity for binding to the iron is increased because there is no iron. So there is reduction in serum iron and increase in total iron binding capacity. There is reduction in the transferrin saturation. كمية saturation of the transferrin is reduced in iron deficiency anemia. Any idea how to measure the transferrin saturation? أكو أحد منكم يقول لي شلون أنا أحسب ال transferrin saturation؟ دكتور، يمكن اكو فد relation بين ال serum iron وال TIBC، يعني يمكن كان واحد من ال lab ويطلع لنا الترانسفيرين بشكل شيء. هو ال serum iron divided by total iron binding capacity، يعني اقسم ال serum iron على total iron binding capacity multiply، نضربها في 100، يطلع لي ال transferrin saturation اللي تكون low بال iron deficiency anemia، تمام؟ تمام دكتور. In more complicated cases at this stage, if it is not treated, so there is low serum ferritin، يبدي ال store هم يقل، فال serum ferritin يقل and decrease bone marrow iron. انا اشلون اعرف ال bone marrow iron؟ هسه ال serum ferritin انا اقيسه بال blood بعمليه كلش سهله، بجهاز كلش بسيط، واقيس ال serum ferritin، لكن ال bone marrow iron شلون اقيسه او شلون اعرفه؟ سهلة، انه نعمل bone marrow aspirate، نسحب bone marrow، واكو special stain اسمه Perls stain اللي تصبغ لي ال iron، واشوف ال iron داخل ال macrophage بال bone marrow. اعمل مسحه من ال bone marrow، اصبغها بال iron stain، واشوف ال iron inside the store in the bone marrow. So we diagnose iron deficiency anemia first by complete blood picture to see RBC indices and the peripheral blood to see hypochromic microcytic RBC. Then we measure the serum iron, measure the total iron binding capacity, and measure the transferrin saturation. And lastly, we do serum ferritin. And in some cases, we do bone marrow iron study. ما كل ال cases، أنا ما على طول أعرض المريض أعمل له bone marrow study وأعمل له iron stain. لا، ممكن أنا من ال complete مع ال iron parameters مع ال ferritin diagnose a case of iron deficiency anemia. هاي مثل ما ذكرنا the blood film of patient with iron deficiency anemia, hypochromic microcytic RBC. There is anisopoikilocytosis. The bone marrow in iron deficiency anemia, it is usually hypercellular that contains cells. من أذكر hypercellular, that the bone marrow is active, working, no problem in the work of the bone marrow. The erythroid series increase، يعني ال erythroid precursor اللي داخل ال bone marrow, there is hyperplasia increase and it is normoblastic، يعني ال shape ماله normal. Other hemopoietic cells, ال myeloid cells, ال megakaryocyte also normal. But if we stain the bone marrow with iron stain اللي هي ال Perls stain, there is no stainable iron inside the erythroid cells. إلى حد الآن أحد عنده سؤال على iron deficiency anemia؟ واضحة ال iron deficiency anemia طلاب؟ واضحة دكتورة. زين، هسه راح اعمل لكم assessment على المحاضرة وانتم ويايا، MCQ تابعة لهالمحاضرة. The most common cause of iron deficiency anemia in middle-aged women is inadequate dietary iron, cancer, chronic bleeding, prescription drugs, hemolytic anemia. What's the most common cause of iron deficiency in middle-aged women? منو يجاوبنا؟ دكتور، chronic bleeding يمكن. Yes, chronic bleeding. زين، ال MCQ الثاني: microcytic hypochromic erythrocytes are characteristically seen in megaloblastic anemia, immune hemolytic anemia, anemia of chronic disease, iron deficiency anemia, infection. Iron deficiency دكتورة. Yes, iron deficiency. Transferrin saturation in iron deficiency anemia: normal, low, high, not important. عشان دكتورة، low. Low, yes, low. هسه كملنا ال iron deficiency anemia، نبدي بال megaloblastic anemia حتى نكملها الظهر ونخلص المحاضرة، تمام؟ شباب، واضحة ال PowerPoint مال megaloblastic anemia؟ واضح دكتورة. Okay. أي واحد عنده سؤال خلال المحاضرة قبل ما أحول على الشريحة اللي بعدها يسألني، تمام؟ Other type of anemia which we see in medicine، اللي تشوفوها اصلا بالمستشفى همينة بعد ال iron deficiency anemia، هي ال megaloblastic anemia. طبعا هي نوع من الانيميا كلش مهمة، وانتبهوا على ال definition من اذكر ال definition مال megaloblastic anemia. What's megaloblastic anemia؟ طبعا بالعربي اسمها هي فقر الدم الأرومة الضخمة. It is a group of hematological disorder. Group of hematological disorder يعني ما condition واحد. Characterized by distinctive morphological appearance of the developing RBC or erythroid cells in the bone marrow. So it is a group of hematological disease. The most characteristic feature is the presence of distinctive morphological appearance of developing RBC or erythroid cell in the bone marrow. يعني ال feature المهمة هي ال changes اللي تصير بال bone marrow، وهذا اختلاف مالتها عن ال iron deficiency anemia. So the main thing is the presence of abnormal erythroid cells in the bone marrow. What's the causes of megaloblastic anemia؟ شنو اللي يسبب لي this type of anemia؟ B12 or folate deficiency. This is the most common cause. إما ال B12 أو folic acid deficiency. Or there is folate, there is vitamin B12, but there is abnormality in the metabolism of these two important tonics. يعني أنا أكو B12، أكو folic acid, but there is abnormality in their metabolism. The third cause of megaloblastic anemia, abnormality of DNA synthesis. These are three causes of megaloblastic anemia. زين، ليش ال megaloblastic anemia يعني مهمة؟ أي واحد عنده فكرة عنها؟ دكتورة، هي راح تكون هاي يعني normocytic hyper normocytic macrocytic anemia. macrocytic، بس احنا نهتم، يعني انا من اشوف شخص عنده megaloblastic anemia انا لازم اعالجه على السريع. انتبهوا، هي يعني يمكن من الاكسجين راح تقل. ما بس هاي، لا، احنا ال B12 وال folic acid يدخلون بال DNA synthesis، عمليه ال DNA synthesis. فانا من عندي defect in DNA synthesis، all cells of the body affected. ما تمام؟ اي صحيح دكتور، تمام. The most dangerous cells affected and even rapidly more than the RBC or hematopoietic cell هي ال CNS cell، ال neuron cell، زي مثل ما نشوفها بال PowerPoint الجاية. The sources of B12 and requirement. Foods of animal origin is the source of vitamin B12, while the plant origin food are devoid of B12. فأنا أشوفها ال B12 deficiency يصب بال vegetarian، النباتيين، لأن ال B12 ال source ماله foods of animal origin. واضح؟ Daily requirement، انتبهوا إلى daily requirement of vitamin B12 1 to 3 مايكروغرام، يعني فرد كمية كلش كافية وقليلة. لكن chronic deficiency تعمل لي megaloblastic anemia. If the body store 2 to 3 milligram, this is sufficient for the body 3 to 4 years. The normal mechanism is through combination. هاي مثل ما تعرفون انتم درستمها بالفيزيولوجي. ايش يصير من ingestion of food containing vitamin B12 in the gastric mucosa? There is a parietal cell which secrete intrinsic factor. تتذكروها هاي بالفيزيولوجي؟ The parietal cell secrete the intrinsic factor. Vitamin B12 bind with the intrinsic factor, and after bind to the intrinsic factor, it absorbs through special receptor at the terminal ileum. So after ingestion of vitamin B12, the vitamin B12 combine with intrinsic factor which is secreted by the parietal cell in the gastric mucosa. Then there is a special receptor for the intrinsic factor in the terminal ileum to be absorbed here. When the B12 passed or absorbed through the terminal ileum, is carried to the target organ, ال organ اللي تحتاجه، by carrier اللي هي ال transcobalamin. وظيفة ال transcobalamin carry the vitamin B12 to the target organ، واللي عندنا هي transcobalamin 1, 2 and 3. What's the causes of vitamin B12 deficiency؟ طبعا هاي آخر شريحة وبعدين نكمل بالمحاضرة. Dietary deficiency وذكرناها ال vegetarian، ال mainly هي من الهندوس، ولو اكو vegetarian غير الهندوس. ال infant born to the mother deficient with vitamin B12، عادة ال B12 deficiency بال infant قليل، بس نشوفه بال mother deficient vitamin B12. إذا أولا عندنا dietary deficiency، we have two causes. Malabsorption, there is defect in the absorption of the vitamin B12 And the most common cause هو ال pernicious anemia. انت ما اخذتم ال GIT بال histopathology؟ لا دكتورة، بعد ما اخذناها. بعد ما اخذتم GIT. زين، نشرح شيء بسيط على ال pernicious anemia. In pernicious anemia, the patient develop vitamin B12 deficiency. Why? Because this patient have autoantibodies destroy the parietal cell, so there is no intrinsic factor. احنا مثل ما ذكرنا، ال parietal cell produce the intrinsic factor. When there is autoantibodies damage these parietal cells, there is no intrinsic factor, so there is no absorption of vitamin B12 through the terminal ileum. This condition seen in European countries, but we can see it here also in our patient. These patients may develop other autoimmune disease. وهالمرضى نشوفهم إذا فد يوم شفتهم بالمستشفيات أو بالحياة العملية with premature graying، عادة يكونون شقر، blue eyes, and they have even vitiligo or other autoimmune disease. Male to female ratio is 1 to 1.6 and usual age on diagnosis is around 60 years, less than 10% are below 40 years. هسه إلى هسه نتوقف المحاضرة، وإن شاء الله نكملها بال 12 الظهر، 12 ونص الظهر أتصور المحاضرة مالتكم. أحد عنده أي استفسار؟ دكتورة، ليش تحدث الشقر يعني؟ هي شافوهم انه هذول المرضى يعني عندهم فد اكثر من غيرهم يصير عندهم autoimmune disease، حتى هي بال European countries اكثر من عندنا، واحنا من نشوفها هون نشوفها بهالاشخاص هذول. تمام، شكرا دكتورة. بس ما كل الشقر هي تصير عندهم. ماكو سؤال بعد عيني؟